Samaria tangoro kutadius maseno ndo monya komiti ase bali twabangeta matanga aya asoko ruobo manyinga abana bali abanyoreta ajali eyemo yarenga ari kerenyo mutu ase tokoroka liarani ne ajali ende yarenge chabera ase familia yemo yarweta arangenyo ekagenda gochika Kamega Nyangi na ndekero bankoirana bakanyora mubasokano bakanyara gusira abantu 12 iga chabera na abantu 8 moino ekerenyo ase igo iga bangira matanga y'abantu 20 lakini nende chifamiri nchirenke igo chiamwete koire mebere yabo ase iga mebere gochaga iga nkianda lakini omoyego gokorwa no omoyega bwa abantu bonse ase igo tokobasaba abantu bonse buna moko genda chisuguku buna moko tumika chipara munyare ko twara discipline ere igoro ikiagera chipara charorekanire ko bachimbe sana na gukora abantu baito andake bene komite mwanya orete gosiro kwandi konsikuru ase serikali county ya Nyamira county government ya Nyamira goetero moske governor moske muminyalibo na toete 1.2 million asoko bango moyego yo agakanera chisanduku agakanera fees ya nyagitari abali barwarete ne fees ya mochari agakanera chi tent ya chimoroche gaiga na ne binto binde buna transportation andake ogosemere ko inonkoro kiri tukulia lero na bali mwabere moko bange megerega ya matanga toko semia abantu baito nga okongusa mo negendekia bune committee twarorere nga gotwara obomo negendekia nona bachumbe baito mbale batokonye take ase igo togote nga gochimututi gatwabegesa kutoko bwaterana ase binto tokora andake eke kerebo singo chitorogora tole meberege goikaiga ngoro torabarae bagoikaiga na ngoro tole chiamati chiabali banyare to bagosiria magemabo chiko ikirana sensemeye ogosemere ko inonkoro kigosenchera kimoraga ni moyego yega bwa matangobe etogo saba kero monto abe komorembe etogo saba nga chifamilia njira affected mono oyo no moyega obwata magombare igoro ase igo naende titoreta chiburobero chinde chiko chikomenta amagombare gose gosario moyego igongo sabanga abantu baba batoerero naende baruwa morembe ore igoro na masabo tigato sabere chifamilia chinyare konyora chinguru kogenda bose omorobere no rori karatu arura so kurwa segetieke ngakinkiye ko bwate tokorukurwa etogo kore emisere yemo ekoraune kanisa ya SDA ne county government na barai bali bonse bago ikagaiga kegera ni matengo moske CS ogamba ngo chale moske Dr. Fred Okengo matiango ngo ikare former chief justice David Maraga na abanda abange na governor his excellency Amos Nyaribo ase igo ekero twakorere miseye kere familia ngo irero mobere go chienka yabo bono go chiari no to gwate kanana kero monto bagende no mwanchu obo lakini ase gaiga toko korana obomo